yo sentí que se iba a caer. En mi rancho quemo basura, güey. Y ya se espantan, güey. Sí, mira, ahí está la goma, sí, Ah, la mierda. Está bien cerquita, Oh, sí puede ser el Yankees de cohetes, güey. Sí, pues obvio sí, si no fue otra cosa. Los polvorines. Pero los polvorines están en Yankees de cohetes. No, los polvorines están en La última vez que estuvo cabrón fue hace como 5 o 6 años. No, tiene más. Que explotaron en septiembre, ¿no? Fue en septiembre. Es que eso ya explotó todo, ¿no? Ve cómo está. No, pero esa vez duró más tiempo. ¿Sí? Sí. No me llegaran los reporteros y seguía explotando.